Құрметті Өмірбек Черкешович, сіздің 60 жылдық юбилейіңізге арналған футбол турнирі өтіп жатады. Футболға әрбір Қырғызстанның әрбір дуанынан Бішкек шаһарында 8 команда қатысып жатады. Футболдық турнир өте қызықты және игілікті болып отыр. Сізге шын денсаулық, ұзын өмір ішіңізде игілік, ертерек абақтан шығып, ақталып, қызмет қылшыңыздарыңыз тілектеспіз. 7 дуаннан бері келді. Қош, Жалауат, Баткен, Талас, Көл. Ойын жақсы мықты деңгейде өтті. Өмірбек Черкешовтің алтынды бар екенін Өмірбек Черкешовтің 60 жылдығы юбилейіне қарата турнир бойынша турнир өтіп Борборға келіп Бішкек шаһарына шықырларына гөлден екі командамен келдік. Ошол өтіп жатады, Құдай бұйырса жақсы игіліктерге жетеміз деген ойдамыз. Жана ошонмен бірге 22 декабрда Өмірбек Черкешов туған күні, ошол туған күнінде келе жатқан туған күнімен құттықтап кетемін. Денсаулық, ұзын өмір, бақыт талай. Жана ошонменен бірге батырақ ушул акыйкатчылык келип акталып чыгышына Көл облусунун атынан координатор катары мен тилек айтып кетейин деген ойдомун. Ошо тилектешмин ушу акталып чыгышына ушу мыйзам менен кайра акталып чыгышына мен сот аркылуу мыйзам аркылуу акталып чыгышына тилектешмин. Бишкек арыл Құрметті қатысушылар, әрбір уақыт бірінші тайм сезімі. Мини-футбол бойынша турнир өтті.
Давайте,